un témoignage un peu plus ancien que celui de Paul, c'est celui du roi David. Je veux remercier le Seigneur. Je veux remercier le Dieu saint de tout mon cœur. Oui, je veux dire merci au Seigneur, sans oublier un seul de ses bienfaits. Merci, peuple de Dieu, de m'accueillir. Je me devais de dire merci à l'Éternel et de témoigner avec beaucoup d'autres que les bienfaits de notre Dieu dépassent ce que l'on peut compter. Je suis heureux de vous rejoindre pour cette fête de reconnaissance en l'honneur de l'Éternel et de témoigner pour notre Dieu. Dans un temps de méditation et de contemplation de l'Éternel, il m'a inspiré un mizmour, un chant. C'est tellement important de louer l'Éternel et de lui dire notre reconnaissance pour ses innombrables bienfaits. Plaise à Dieu que ce chant soit encore lu dans 3000 ans. J'ai tant de raisons de dire merci à Dieu, pour moi, pour tout notre peuple et avec toute la création. Oui, je veux remercier le Seigneur. Je veux remercier le Dieu saint de tout mon cœur. Je veux dire merci au Seigneur, sans oublier un seul de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes mes fautes, qui guérit toutes mes maladies. Il arrache ma vie à la tombe. Il me couvre d'amour et de tendresse. Il remplit de bienfaits mes vieux jours. Il me donne une nouvelle jeunesse et j'ai la force de l'aigle qui vole. Le Seigneur rend des jugements justes. Il fait justice aux gens sans défense. Il a découvert ses projets à Moïse et ses grandes actions au peuple d'Israël. Le Seigneur est rempli de tendresse et de pitié. Il est patient. Il est plein d'amour. Il ne fait pas sans arrêt des reproches. Sa colère ne dure pas toujours. Il ne tient pas compte de nos péchés. Il ne nous punit pas comme nous le méritons. Son amour pour ceux qui le respectent est immense. Immense comme le ciel au-dessus de la terre, comme le soleil levant est loin du soleil couchant. Il met nos fautes très loin de nous. Comme un père aime ses enfants, le Seigneur aime avec tendresse ceux qui le respectent. Il sait bien de quoi nous sommes faits. Il se souvient que c'est d'un peu de poussière. La vie humaine est comme l'herbe. Elle ressemble à la fleur des champs. Elle commence à fleurir, puis, sous le souffle du vent, elle disparaît. On ne sait même plus où elle était. Mais l'amour du Seigneur dure depuis toujours, et il durera toujours. Pour ceux qui le respectent, il reste sans cesse fidèle. Pour les enfants de leurs enfants, pour ceux qui gardent son alliance et pensent à faire ce qu'il commande. Le Seigneur a son siège dans le ciel. Son pouvoir royal s'étend sur le monde entier. Remerciez le Seigneur, vous ses anges puissants. Vous accomplissez ses ordres et vous obéissez dès que vous entendez sa voix. Remerciez le Seigneur. Vous, l'armée de ses serviteurs, qui faites ce qu'il désire, vous tous qu'il a créés. Remerciez le Seigneur partout où il est roi. Et moi, à mon tour, je dirai merci au Seigneur. Oui, j'ai tant de raisons de lui dire merci. Pour moi, pour tout le peuple et avec toute la création. Pour moi, oui, je veux remercier le Seigneur. Oh, je ne l'ai pas fait tous les jours. Quelquefois, j'étais regardé de haut par mes frères et sœurs. Pendant toute une période de ma vie, poursuivi par Saül et connaissant de profonds troubles intérieurs. Mais je veux remercier le Seigneur. Oui, je veux remercier le Seigneur. Et permettez-moi de commencer par le plus important. C'est lui qui pardonne
mes fautes. J'ai écrit un long poème de repentance et de profonde reconnaissance après une dégringolade mémorable de ma vie. Ceux qui ont classé mes poèmes lui ont donné le numéro 51. Je ne souhaite à personne de tomber aussi bas. Mais je souhaite à tous de comprendre le pardon de Dieu et de le recevoir par la grande bienveillance de l'Éternel, par grâce. Nos sacrifices ne suffisent pas, sinon j'en aurais offert. Mais nos fautes sont bien trop grandes pour être effacées par des sacrifices d'animaux. C'est lui, notre Dieu, qui purifie, qui nous lave, qui crée en nous un cœur pur. Comment voulez-vous que je me taise devant un si grand pardon? Oui, je veux dire merci au Seigneur. C'est lui qui prend soin de moi tous les jours, année après année, étape après étape, dans la maladie, même dans l'ombre de la mort, et même jusque dans la vieillesse. Il me renouvelle, me visite, il prend soin de moi. Je ne veux oublier aucun de ses bienfaits. Mais évidemment, sa bonté dépasse mon entendement et mon champ de vision. Et le Seigneur m'a mis à cœur de vous exhorter à vous joindre à moi dans ce chant de reconnaissance. Oui, peuple de Dieu, contemplez avec moi sa justice et ses grandes actions pour nous, pour son peuple, si petit peuple au départ, asservi par l'esclavage. Il nous a fait sortir de l'Égypte et de l'esclavage. Il est notre libérateur, notre sauveur. Et pourtant, il aurait pu se lasser de nous. Si souvent, notre peuple mécontent, désobéissant, sa patience est comme son amour, elle déborde. Ce qui est vrai pour moi est vrai pour tout le peuple. Il ne nous traite pas comme nous l'aurions mérité. Pensez bien à cela, cher peuple de Dieu. Il ne nous traite pas comme nous l'aurions mérité. Voilà bien de quoi le louer année après année, génération après génération. Et permettez-moi d'insister sur ce point central de ma reconnaissance. Ce n'est qu'à son amour immense qu'on doit un tel pardon. Ce n'est pas un petit pardon du bout des lèvres. Non, il chasse nos fautes très loin de nous. Comment dire ça? Autant le soleil levant est éloigné du soleil couchant, autant il éloigne de nous nos fautes. Et encore, ce n'est qu'une image. La réalité de l'amour immense de notre Dieu dépasse tous nos mots et tous nos poèmes. Lui qui sait très bien nos faiblesses, c'est lui qui nous a créés. Il sait parfaitement de quoi nous sommes faits et il est rempli de compassion. Oh, bien sûr, ce n'est pas pour cela qu'il passe sur nos fautes, comme s'ils n'étaient pas graves, pas du tout. Comme je l'ai déjà dit, ce n'est que par son amour, sa bonté, sa bienveillance, que le pardon nous est offert, et non pas parce qu'il relativiserait nos fautes. C'est parce que son amour dure toujours, depuis toujours et pour toujours, que le pardon est offert à ceux qui craignent l'Éternel, le respectent et l'écoutent. Et au milieu de cet océan de reconnaissance, permettez-moi un rappel et une exhortation solennelle. Écoutez l'Éternel. Prenez au sérieux ce qu'il nous dit. Gardez ses commandements et respectez son alliance. Ne l'oubliez pas. Ne l'oubliez pas. Dans le flot de la vie et des occupations et des préoccupations, ne l'oubliez pas.
Et en terminant, j'en appelle à la création tout entière. Remerciez le Seigneur, vous ses anges, toute la multitude céleste, vous toute la création. Bénissons le grand Dieu qui règne sur tout l'univers. Et moi, à mon tour, je dirai merci au Seigneur. Et moi, et toi, 3000 ans plus tard, 2000 ans après la venue de Jésus-Christ, qui a permis ce pardon total, tellement proclamé par David, qui a reçu cette révélation extraordinaire et qui a compris que ce n'était pas en offrant des sacrifices qu'il recevrait le pardon pour ses nombreuses fautes. J'en aurais offert, dit David, mais ce n'est que par grâce, parce que sa bonté est immense, que notre Dieu a décidé de nous accorder le pardon. Et moi, à mon tour, je veux chanter merci. Je veux remercier le Seigneur. Est-ce que je veux louer le Seigneur, mon berger de tous les instants, le grand Dieu et Père de tout son peuple et de toute sa famille, le grand Créateur qui règne sur tout l'univers? Et moi, et toi, ce matin. En tout cas, pour David, c'était clair. Je veux remercier le Seigneur. Je veux remercier le Dieu saint de tout mon cœur. Oui, je veux dire merci au Seigneur, sans oublier un seul de ses bienfaits. Amen.